Halleluiah. Halleluiah. Tua a hoih Pasian in minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang ngiat ta hen. Tu sung teng pen buk vei zong tam pian hi hi a. Kei zong buk vei lua, bang hiam maw khat bang dam thei mahmah lo, kal khum a kha bang pai dih kei ta. Dam thei tuan lo. Zan hal ciangah thei mahmah ci family siavuante tawh kimu. Tua ciangah ni khat a thum nek ding zatui hong pia tun bel nuam tuam. Zan nitak bang pen cell group a ciangah guah khua hun le hi niat nuat kei ciangah ka thadah pian mai e maw. Leitung ci le sa tawh le ngah vet lo ka ciangah. Tua le khua hun niap nuam mate thadah sa mai ka ci le. U Dal in khua hun hoih kei ta le, sia ta kei, sia ta le i Pasian hoihna kikhel kei ei hong ci suk ek e. Aw hi mah ve kei zong cin na. Hi mah ve ci tua in ka lungsim hong lawng vat e maw. In tua ciangah aw hi mah ve e, Topa hoihna kikhel hi het lo a ci. Tuni zong dam het lo banga buk khuh phot leng pen khuh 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 ka cia maw. Ena mi mai ka din ding lem lo a hiang. Topa in ompih ding, Topa kammal khat le nih sim limling ding, bual zo ngiat ding maw. Hihte khempeuh pen nawk zo ngiat, hihte zong ka nawk nading hi lo hiam cih khat tha khat ngah hi. Hih kammal khat le nih sim leng zong, hih kammal khat le nih in zong, Topa kammal khat le nih in zong vang nei lua hi maw, ka cia maw, Pasian kammal pen vang nei lua ciangah simin hi liang. Hih pen i natna teng zong hong dam dih zaw, tua dan ci lo a i natna in zong en a nungah koih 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 ei pen nung bang ci dingah i nungah taitai in ahi le hang pen ei pen ahi lo mate. In ei pen a mainawt ding hi zaw ahi lo hiam cih khat ka lungsimah ka sung pana kilawhna ci ding hiam maw, tha khat maw, hong hatsak mahmah in Topa hehpihna tawh tuni mah zong mate ei teng hih banginah Topa maipha zong thei, Topa hoihnate simkhawm thei, Topa ompihnate ngah kha ahih maninah nakpi takinah Topa tungah lungdamna ko phapha hang. Topa in mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta hen. Tu sung teng ka lungngaih thu le ka phawk thu khat pen ka Lai Siangtho sim man hong gen hi leng. Bang om hiam cih leh sisan i vangliatna thu ka sungah hong suak dihdih e. Inah nidang inah Donnu dam loh zato ka tun lai pan kipan Pasian in ka sungah hopihna khat hong koih inah. Tua pen sisan manphatna bekbek tu sung teng pen ka sim pen sisan hoih, sisan i manphatna bekbek hi inah. Tua pen natna khat bang khat le long si bekbek hong kisitna tawh Topa in hopih dih zen e. Tua ciangah aw hihte khempeuh pen Pasian inah a na thei lua, a tel lua in tua i mawh i khelhna pen tanga a tapa Jesu sisan hong buatkhiatna pen a thaka tel, citaka tel e maw. Inah tel citaka tel in tua pen sisan i vangliatna le sisan i manneihna pen hong telsak ngiat e. In tu sung teng zong tua bekbek mah ka lungngaih ngaih hi inah, ahi zonginah tuni tak pen bang deih phadeuh ka hiam cih leh tua thu gen lo ding hi, bilbel zaw inah hih i Khristian nuntakna, Khristian nuntak Topa in kisamsa i ta maw cih keima nuntakna Topa in a thak a hong hopih ci ni maw. Inah kuakua hi tuan kei, keima nuntakna ngiat hong hopihna hi, hih Khristian nuntak zia ding ci ngiat e. I ciah eite pen Khristian hi khin mate, eite pen Khristian hi khin i hih maninah tua i Khristian i hih khit tak ciangah i nuntak zia ding pen Pasian inah ama kammal sung a na koihsak ahihna tuni inah ka gen nuam hi cih gen nuam hang. Inah Rom a lian 12na sung hi. Rom a lian 12na a neu 9 paninah hih Khristiante nuntak zia ding a cih pen a neu 9 paninah 21na dong na na hi inah, ahi zongin hong sim leng zong sim limlim ni a hang tuni tak pen bangzah dong gen nuam ka hi hiam cih leh 9 paninah 13 dong tuni tak pen gen nuam ing. Inah Khristiante nuntak zia ding ci ngiat inah a thulu zong tua mah na na koih ngiat e. Tua ciah i nuntakna sungah Pasian inah i ngamtat zia ding, i kampau zia ding, i om zia ding pen a na koih siset na na hi e. Ciangah Lai Siangtho sim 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 le aw hi zaw ve e, tuni ka ngamtat Lai Siangtho tawh, aw tuni ka kampau Pasian kammal tawh kituak kei si e le, ahih kei le aw tuni ka lungsim puak zia aw na man kei si e le ci i Lai Siangtho tawh i taihtaih ding pen hong phawksak pha mahmah e maw. Inah tuate pen bang na hi hiam cih leng sim ding ei, 9na paninah. Na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak unla, a siate mudahin a hoihte lenkip un. Unau ki-itna lungsim nei unla, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. Lametna neite, lametna neihna hangin lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na tuah uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Na Khristianpihte uh a kisap bangin na neihsate uh na hawm unla, zin le lengla do a siam mite na hi ta un. 12na zong simsuak lai ning. No a hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha pia zaw un. A lungdam mite lungdampih unla, a dah mite dahpih un. Mi deidan loin a kibangin en un. Kiphasak loin mi neute tawh kikhawl thei unla, kipilsak se kei un. 17na zong simsuak lai ning. Midangte gitlohnate thukkik kei unla, mi khempeuh in hoih hi ci-in ngaihsut ding bangin ngamta un. A hih theih laitengin mi khempeuh tawh kilem nadingin hanciam un. Lawmte aw, na hehna uh kuamah tungah thukkik kei unla, Pasian thukkik dingin koih lel un. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah, keimah in amaute tungah ka thuk dinga, midangte a gimsak bangun ka gimsak ding hi, Topa in ci hi, ci-in kigelh hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, na ngalte uh a gil a kial leh an na pia un, a dang a tak leh tui na pia un. Tua bangin na gamtat uh leh amaute maizum nadingin a bawl na hi uh hi, ci-in a kigelh bangin gamta zaw un. Tua ahih manin gitlohna kizosak kei unla, a pha gamtatna tawh gitlohnate a zo na zo ta, na zo na hi ta un, ci-in ah hih Lai Siangtho in ah na na gen hi. I behlap ding zong omsa keng mate. I gamtatna pen hih Lai Siangtho pen i limlang tawh kibang a cih mah bang. Oi, tu ei teng mahmah i sim ciang, aw, kei pen koi mun a om ka hi hiam mate. Kei pen koi mun a om ka hiam, kei bang kisam lai ka hiam, kei ka hih ding bang kisam hiam, ci-a hong lak pah ei Lai Siangtho in. Amen. Tua ciangah hih pen a thulu mahmah Khristiante nuntak zia ding hi ngiat e. Tua ciangah i nuntakna sungah kei zong a kipan kuamah a hoih zo ki-om het lo. Ahi hang i Lai Siangtho tawh kitaih zel ding a, kei ka hoihna ci i Lai Siangtho tawh ki-en zel in ahi lehang, aw, hih lai munah kei ka kisam lai ve. Aw, hih lai munah kei themcik kipan tai ngei hang, a nihna ding kisam lai ngei. Aw, hih lai munah kei bangmah ka sep zawh nai lohpi cih pen hong phawksak hi. Tua ahih manin ah thu masa in ah na ki-itnate uh lungsim takpi tawh na hisak un. Hih pen kua panin ah 13 dong ken pen ka gen, 13 dong tuni tak gen sawm ing. Ahi zongin ah hih 13na ka genna sungah ken bangzah lakhia thei ka hi hiam cih leh, nam 11 lakhia thei ngei maw ken pen. Hih lai munah nam sawm le, kei, 12 hi lai ei, 12. Ahi hang pen ka gen nop pen kua panin ah 13 dong tuni tak a gen sawm ka hi ve. Ahi hang a ken ka lakkhiatna 1 pan 12 dong gen ding maw. In ah nakpi takin ah lungdam hang ei hih den a, tu nong gen kik panpan leng. Kei bang kong hih kik ciang, den a Bible study te ahi zong mate, hih a lasa te ahi zong nakpi takin ah tha ngah. In ah hih Sia Cin Cin in ah Bible study hong genna bang i thei en sim leng pen maw, Lai Siangtho pen sim leng pen kisim in ah ahi hang kitel ngai taktak lo ve. Ahi hang in ah laisiam mate, laisiam zaw deuh le a theite in hong hilh ciang a kiman leklek thei e. Maw, kiman leklek thei ciang a thakhat a i sim bia i buai ciang a i tel nading zong khat veivei hong haksa thei. In ah Sia Cin tungah zong nakpi takin ah lungdam hang, tuni tak pen a thakin ah lungdam pha deuh hang in ah amah zong Topa in hong zatsak ngiat ta hen aw. Tua ciangin ah lasate zong mate nakpi takin ah lungdam hang ei, a kuamah peuh maw, tuni ni hong kiseh khempeuh, ahi thei bangin ah i kiman diamdiam zong Topa lim le mel i puakna maw, Pasian lim le mel i puakna ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing cih a laizang ah hong lut pak ning in lungdamna thu hong gen nuam ing ei. In ah hih lai munah na thu khatna bang gen nuam ka hi hiam cih leh, na ki-itnate uh lungsim takpi tawh na hisak un ci. Hih lai munah mihingte, mihing ngiat hi mang a hi mai hang ei. Kuamah hi tuan lo, mihing i pianpih i ngeina ngiat pen bang ci. tungtham kinei thei maw. Hih lai munah i Lai Siangtho hong genna tawh kizui-in ah i tungtham tawh zong mi ki-it thei, i lungsiam takpi tawh zong mi ki-it thei cih pen kimu thei. Hih lai munah i lung, tua ciangah mi mai-ah kilawm kei e cih khat mate. Aw, hih dan ka bawl pen mi mai-ah kilawm kei e, tua danin bawl leng kilawm ding hi ve aw cih khat lungsim zong om thei. Hih lai munah ki-itna i cih pen Pasian, Khristiante adingin ah ki-itna i cih pen na lungsim takpi uh tawh na hihsak un hong cih ngeungau pen bang hi mawk ding hiam cih ka lungngaih cianga, hih ki-itna i cih pen in ah a nunung ah bang hong om hiam cih leh, ki-it takpi leh i mawhna kimaisak i cih pen hong phawksak dih zen e. Amen. Tua i cianga hih na ki-itnate uh lungsim takpi tawh hisak un aw. A kilawm ciang hisak kei un aw ka tate. Tuni-in ah no ki-itnate uh a tungtham bek kei un aw. Mi muhna ciang a kilawm dih kei un aw. Na lungsim takpi tawh kisak un aw. Pasian in ah ken note kong it takpi a, ka tapa kong piak mah bangin note zong na ki-it un aw ci-in ah hong hopihna in ka ngaihsun hi. Tua ahih manin ah hih lai munah kei koi tan a mi ka it zo a, kei tawh koi tan a mite mawhna ka maisak zo a, kei koi tan a om ka hi hiam cih leh, ei le ei i kisit ding mate, i Pasian kammal tawh i kisit dingin ah thu masa in ah kiphawksak nuam hang. Tua khit tak ciangin thu nihna in ah bang hiam cih leh, a siate mudah in a hoihte lenkip ding ci maw. A siate mudah in a hoihte lenkip ding i cih tak ciangin ah, hih lai munah i nuntakna, leitungah i nuntakna ah a sia om den maw, a hoih om den e. Tua mun santakah khat veivete hih a sia i pel leng hih dan a hoih lo ding cih pen mukhol. Hih a hoih, sorry, a siate ngamta leng hih dan a hoih lo ding ci a en mukhol. Tua khit ciangin ah hih a hoih ngamta leng ka mailam ah tua ding hi ci-in ah mukhol. Tua muhkholhna tawh khentatna zong a sia hi lo, a man mah hi maw. Ahi zongin hih lai munah bang gen nuam ka hi hiam cih, a siate mudah cih teh, a sia limlim, Pasian zia le Pasian kammal tawh a kituak lo limlim pen bang ci ding, ei tawh a kisai vet lo a koih theihna maw, gen nuam ing e, ei tawh a kisai vet lo a koih theihna maw. En a sia le a pha hi khen ziau a, i hih ziau pen zong hoih mah ahi hang, hih pen kei tawh kisai vet kei ei, hih pen hih na hoih lohna khat peuhpeuh Pasian kammal tawh kituak, kei tawh kong sin vet kei ning, kei tawh kisai vet kei, kei vai hi vet kei ci a koih theih liuleuna maw. Tua pen tuni-in ah gen nuam ing e. Hih tengah a siate mudah in a hoihte lenkip un ci. Tua khit tak ciangin ah hong gen suk samsam ning e. A thumna bang hiam cih leh, unau ki-itna lungsim nei unla ci. Hih lai munah unau ki-itna lungsim i takteh, hih hong genna pen Khristiante nuntak zia ding. Unau ki-itna lungsim i tak ciangin ah i pawlpi sungah maw, i pawlpi sungah a khua zong kisai lo, a beh zong kisai lo, a minam zong kisai lo, ei khempeuh i up kibang ahih ciang unau hi hang ci hong gen ngiatna hi cih pen tuni-in ah gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah hih pawlpi sungah hih i Khristian i hih nak leh i up kibang, pa khat kibang, i upna a kibang, pa khat bek Pasian hi, tapa nei-in tua in hong um hi ci i up ahih nak leh ei pen i upna kibang ahih man tua khempeuh pen ei pen unau khat hi hang, mate, unau khat hi hang. Hih i leitung ci le sa tawh unaute unau hi na, ahi hang kha thu ah unau khat i hihna tuni-in hih Lai Siangtho in a genna na hi hi. Tua unau khat hi hang, unau lungsim nei ding hi hang, mate, unau lungsim nei ding hi hang. Khat le khat kimudah lo-in ah unau lungsim nei ding hi hang ci-in ah hih i Khristian nuntak zia dingah hong na ngen ahi na hi hi cih pen thu thumna ah gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu lina ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, khat le khat kizahtak bawl ding lamsang kidem un ci. I Khristian nuntakna ah pen bang hipi hiam cih leh, Khristian nuntakna pen nambat khat ah kiniamkhiatna hi ngiat. Khristian nuntakna pen maw kiniamkhiatna hi ngiat. Bang hang? Pasian tapa takpi lei-ah mate, tun zong December kha sawm lei-ah mi bangah hong pian ngiat pen kiniamkhiat ngiat a, amah mawh nei lopi ah hong suakkhia ngiat mate, leitungah mihing bangah hong piangkhia ngiat, tua khit ciang hong si hi lai. Tua pen hi ziau in a tomin gen leng kiniamkhiatna lim ngiat. Tua mah bangin ah Khristian nuntakna pen nambat khat kiniamkhiatna thupi mahmah hi ci. Tua mah bangin ah i Lai Siangtho Khristian nuntakna a kingilhna lo kiniamkhiat ding hi ngiat. Khat le khat kizahtak bawl ding hi ngiat. Tua pen Pasian in deih ngiat cih pen i Lai Siangtho tungtawnin ah kimu thei hi. Innkuan sung zong mate, innkuan sung zong nute in ah pate zahtak siam ngiat ding, pate in zong nute it siam ah zahtak siam ngiat ding. Tua ciang en nu le pa in zong tate pen tate hi lel ci a koih ding hi lo. Tate pen amau i a ut bang zahtak pia ngiat ding. Amau a zong ngaihsak ngiat ding. Mi khat in thu a ngen leh zong ngaihsak ngiat ding. Tua pen na zahtak piakna hi mawk hi. Tua ciangah thu um mite pen zahtak kipia ngiat ding, kithusim ngiat ding pen i Lai Siangtho sungah om ngiat, Khristiante nuntak zia ding sungah om ngiat hi mawk hi. Kizahtak bawl ngiat ding. Tua pen Pasian in deih ngiat hi cih pen tuni-in ah kigen nuam hi hang. Kizahtak bawlna, kithupisimna mate, kithupisimna, kizahtak bawlna pen i Khristian nuntakna a kisam mahmah. Hih America khawngah ci ni maw, hih US khawngah khat veivei ciang ei le ei kiding zo kisakna mate, ei le ei ding zo kisakna, kei kuamah a ku keng cih bang i hi zong hi mah ni. Ahi zawh na tua zong i khantohna i hoih mah. Ahi hang i Lai Siangtho in khat le khat pen bang kiang kizahtak piak ding, ki-itna kipia ding, kizahtak piak, kithusim piak ding pen i Lai Siangtho, Pasian nuntak, Khristiante nuntak zia ding na sungah hih lai munah khat le khat kizahtak bawl ding lamsa kidem un hi ngiat. Ken khat vei zong ngen ngei ngin, mi khat na zahtakna le nang manphatna hi. Mi khat na thupisimna le nang i thupitna hi ci-in ah ka ngen ngei mah bangin ah, hih i Khristian nuntakna mate, Khristiante nuntakna zia dingah zong i Lai Siangtho in a na ngelh ngiat mate, khat le khat kizahtak bawl ngiat ding. Ko bel cell group ah zong kikum thei zel kai ve ua. Ina, Pa Khup in ah, ei pen ci, hih khawngah naupangte a uzote zahtakna mel la thei lo mate, ei sangah a uzote zahtakna mel la ko bangmah kithei mel lo ci-in a ngen an zong a man. Hih lai munah khangnote zong om mate, zahtak bawl dingte zahtak bawl thei uh, khial lo ding hi uh teh maw, khial lo ding hi uh teh. Na nu na pate zong zahtak bawl un. Na omnate uh zahtak bawl un, pi bawl un. Tua in no thupha ding hi ding hi cih pen i Lai Siangtho, i Khristian nuntak zia tawh kituak ahih manin hong gen hi ing. Tua ahih manin ah, hih tengah khangnote zong ahi zongin ah, naupangte zong ahi zong, nu le pate zong, kei nu kei pa hi nge mate, hi lo. Kei sianu, kei siapa hi nge, kei siamahnu hi nge, kei pastor hi nge, hi tuan lo. Sianu siapa hi zong, siamahte hi zong, siate zong, i nuai i nungzuite zahtak siam ding maw. Ina, i naupangte zahtak siam ding, tua ciang pi bawl siam ding. Tua pen i Khristian nuntakna sungah kisam mahmah thu hi cih pen tuni-in ah i kiphawksak nuam hi. I Khristian nuntakna sungah kiniamkhiat a kizahtak bawlna pen i Pasian deihna ngiat ahihna tuni-in ah thu lina gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu ngana, thadah kei unla nakpi takin na sem un ci. A thadah pianpian. Leitung ci le sa tawh a thadah pianpian zong kiom thei. Hih lai munah ken bang gen nuam ka hiam cih, thadah kei unla nakpi takin na, nakpi takin ah na sem un. Mate, nakpi takin ah na sem un. Hih lai munah bang hiam cih leh, bang phawksak hiam cih leh, leitungah hun tomno i neih sung ci ni maw, leitungah hun tomno i neih sungin ah a sia a pha mate, a sia a pha, leitungah tampi tak i teel ding om a, tua lai mun santak ah hih a sia a pha i cih tak ciangin ah, vantung a ding na thaman ding le vantung a ding na manawt ding pen leitungah na nuntak sung teng bekin ah thalawh thei hi teh ci tel leng maw, tua thu tel leng, tua thu thei inla hi lehang, banga i nuntakna nakpi takin na na sep ding ciang, i sepna peuhpeuh ah pen, aw kei bang hun bangtan ken hun ngah ding, bangtan Topan ka nuntakna hong kawm ding cih thei lo ding ka hih man ka sepna peuhpeuh ah, aw ka hawm thawh lo kha tam aw, ka sepna tua sang ka sem zo lo tam aw cih pen lungsim a kinei ding na na hi. Amen. Tua ciangah i nuntakna sungah hih vantungah i thaman ding pen leitungah i nuntak lai sungte bek sem thei i hih manin, tua hih manin ah hih lai munah thadah kei unla nakpi takin ah na sem un. Tua pen a na Pasian in a na na mukhawl na na hi. Tua ciangah i nuntak sungah Topa na mah i sep ding mate. Tua ciangah hih na sem un hong ci ahih manin i Pasian in zong i sungah aman thahatna thakhauhna hong guan ding cih pen lametna khat ki-om ngiat e. Tua ciangah i hihna zahzah tawh Topa na i sepna i zah le i nisim nuntak nading i sepna hih thu um mite pen mate, siapan zong gen thei khin a, ei pen banga a changkhu dingte hi lo mate. Topa mai en ngiungeu a, aw hih ka sepna in ka sum deih man hi kei ei, Topa na a sem hi ngei. Hih pen kei ka sepna hi ei, Topa na ka sepna hi ei ci a, tha san taka deih taka i sep ding pen Pasian deihna a na hihna tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Tua khit bek tham, tua bek tham lo-in ah, banga khatvei zong gen ngei ngei, pate bang mate, pate bang na zi na tate uh nong vakna uh pen ka zi ka ta ka vak nading hi hong ci kei un. Topa na semna hi cih pen hong tel lo cin, hong haksa lo ding hi cih pen maw, a thakin ah phawksak phapha nuam ing. I zi i ta i vak pen ka zi ka ta hi ci, na zi na ta hi leh nang pai lo ding e maw. Na hiang a nuntakna pen nang a hi vet lo na zi na ta. Pasian in tawmvei sung na kep ding, tawmvei sung na khoi ding, tawmvei sung hong kop pak ahi lam tel lecin hih i zi i tate i vakna khong pen Pasian nasem taktak hi hang cih pen kiphawksak nuam. Tua ahih manin ah hih lai munah thadah kei unla nakpi takin na sem un ci. I hihna bangbangah mate Topa nang a ding hi ta a, Topa tua ka sepna hih nin ka topna Topa nang minthan nading hi hen. Hih ka sep ka bawlna nang minthan nading hi hen. Mate tua ahih manin ah ken pen i lungsim sungah thadah lo a nakpi takin ah na i sep ding hi. Lai Siangtho Khristian nuntak zia dingah hong gelhna hih na om hi. Thadah kei unla nakpi takin ah na sem un ci-in ah hih lai munah thungana ah gen nuam hi ing. A sau pian hiam maw bel thei kei ngei. Gukna hong paisuk samsam ni ngei. Gukna lawp mahmahna lungsim tawh sem di ci maw ngei guai. I lawp mahmah hiam maw? Lawp mahmahna tawh ci dih ni. Hih pen maw kei zong khoih kha i pai ve. Kei a gengen pen zong khoih kha. Kei koi tan mate ka sepna limlang bangah kei, oh, kei ka lawp zo nai na. Nu kei Pasian nasepna ka lawp zo nai na. A kei leh kei hong kisawl ciang a mang maw le, ahi kei leh ka hih zah, ka hih theih zah tawh ka hih khin na cih pen kei leh kei limlang bang kei a ki-en pahpah. No zong a ki-en pahpah ding maw. No zong ki-en pahpah ding. I ciangah lawp mahmahna lungsim tawh mate lawp mahmahna tawh na sem un ci. Pasian thu pen khat veivei ciangin ah hih Mangmuhna thu a lian 3 a neu 15, 16na i sim tak ciangin ah bang a le na sat a le sa vet inla mate na vot a le vot vet cih khat om e. Ina hih lungsim, hih Lai Siangtho ka sim tak ciangah aw hih mah ta ci kei bang keimah nuntakna mahmah Topa in a thak a hong hopih maw. Aw hi zen ta Topa nasepna sungah mate Topa nasepna sungah Topa mitsuan ngiungeu hi leng Topa in kei hih ciang hong tunpih hi zen ah Topa ken nang a ding bang ka sem thei ta maw ci-a hong kicih Topa min tawh kalsuan nading khat leh a lawp mahmah ding ka hi zen ta ve cih pen a thak a hong phawksak hi. Ka pil man zong hi kei, ka siam man zong hi kei, ka hoih man zong hi kei, Topa kei hih ciang ka tun nangmah hang hi lo ahi hiam cih pen a thak a hong phawksak. Tua ciang i hihna khempeuh pen Topa a ding hi ci thei leng pen a kilawp den ding na na hi. Ahi hang Topa ngaihsun lo i kim i paam leh mate i vai tuamtuamte i ngaihsut khak leh i thadah hun a na tam lo ding na na hi. Ahi hang Topa i mitsuan a Topa nang hang hi ci i sepna peuhpeuh ah tua lungsim tawh sem leng bek i lawp mahmahna tawh a kisem zo ding na na hi cih pen hih thugukna ah gen nuam ing. Tua khit ciangin ah thu sagihna Topa na sem un maw. Hih tengah thu sagihna bang gen nuam ka hi hiam cih leh Topa na sem un ci. Hih lai munah bel Topa na sem un a cihna Lai Siangtho siamte na a genna bang na gen hiam cih leh Topa na sem un cih tak ciangin ah Topa nasepna zongin ah na hun neihte khempeuh a hoihin zang un cihna zong hi cihna na na kigen maw. Ina hih lai munah Topa na sem un i cih takteh i theihtheihsa gentehna zong a kigen den mate. A kilawnsa bangci, a kilawnsa thaltangte pen bangci lak kik theih om nawn lo. I kampausate zong kidok kik thei nawn lo. Tua khit ciangin ah bang om lai a le na zat loh hun hoihte mate, na zat loh hun hoihte zong kila kik thei nawn lo cih khat gentehna ei zong kinei ngei mate. Na ciangah i hun limlim zani a na hun a awng hin het nai khat nai nih pen tun la kik thei nawn lo e maw. Na nasepna zan hal a nungkum a na nasepna hunte khatvei ciang tun i buai tak ciang i lak kik nop hang mate, i lak kik nop hangin ah bang ci ding a, i lak kik nop hangin ah i ngah nawn vet loh hunte mate. Hih lai munah tua ciangah tu-in ah ka Khristian mite aw, kei hong um mite aw mate, i kam Pasian in ah kei hong um mite aw, kei hong um mite aw bangci na hunte uh a hoih un zang un. Dawimangpa na hun sak nadingte uh zang kei un ci. Tua pen bang phawksak hiam cih leh kei bang kuamah lungdam luai. Kei bang pen bang phawksak hiam cih leh ei nupite kei bek zong hi kei ni, ka lawm ding zong om veve ding um kai ve ti lai munah maw. Bang hiam cih leh i phone ette mate, i hun tampi tak hong nguksak hi. I Facebook ette i hun tampi tak hong nguksak hi. Tua ciangah hih lai munah Pasian na sem un i cih nopna, Pasian nasepna zong hi in ah, na hunte limlim uh dawimangpa ding pia kei un, awngsak kei un, mate. A cihna hi ve. Tua ciangah hih thulu ngiat in Khristian nuntak zia dingah na hunte uh dawimangpa pia kei un, na hunte uh awngthongsak kei un, mate, na hunte awngthongsak kei un, mawhkoih kei un. Maw, kei bang khat veivei ciang, aw, hi zen ta ci, zingsang tho. Khat veivei ciang Lai Siangtho sim ding i cih hang, e, phone en bang thu teng om. Kikoih khoih pah lian. E ciangah tuate munah, mate, na hunte uh dawimangpa pia kei un, dawimangpa hun pia kei un, awngsak kei un. Topa na sem un, hun hoih zang un, na hunte uh hoih lam un zang un. Hun tomno i neih sung nuntak, hun tomno Topa nong kop sung, na hunte uh maw, awngsak, mawhkoih kei un aw, na hun om laite uh Topa ding na sem un aw, ci-in ah i Khristian nuntak zia dingin i Pasian kammal in na ngenna na hi hi. Tua ken phawk phapha kei zong, Pasian kammal i te bang, i neu lai bang i lot ngah i phial mai hi. Ahi zongin ah, tua na, aw, Topa kammal in hih a gen pen tu hun a ding zong ngen hi ta. Tu hun a ka hun a mawk bei a, mate, a mawk bei a ka koih koih hun tampi takte pen tua hun dingah zong Topa in hong genkhol hi ta a cih pen a thak a phawk phapha ka hi ve. Tua ciangah i hun mawk bei lua, mate. Tuni ka nasep bang, tun en in hi leng, tuni ka nasep bang, zingsang nai 9 za tho ka hih leh nai 8 dong ken bang sem, nai 9 dong ken bang sem. Tua leh ka Pasian tawh ka kiho hun bangzah, ka Bible, Lai Siangtho ka sim hun bangzah, mate, Pasian min ka phat hun bangzah. Tua hi kei leh kim le pam ah hun ciang nia ka zat hun bangzah, ka inn nasep hun, ka tate hun bangzah. Tuat in hi leh i hun awng pen, i phone tawh i buai pen a tamzaw, tan a tamzaw mawk, tuat sitset leng i hun pen tampi tak, i tampi tak pen nan nan mawk bei mi, mi ei mawk. Tua hi ciangah tuate ka ngaihsut tak ciangah, no, i Pasian kammal in hih tawh kei hong hopih hi zen ta a. Tuni kei bang na om uh leh zong, no zong hong hopih hi cih pen i Pasian kammal in hong hopih. Na hunte uh mawk koih, mawk beisak kei un, na hunte uh ut bangin ngamtatna zang kei un. Topa in hun tomno, leitungah hun tomno hong kop sungin Topa ading na hoihte sem la, Topa deih bangin ah i hunte zang ding hi hang cih i Pasian kammal in ah Khristian nuntak zia ding munah, hih lai munah na na koih hi cih pen tuni in ah kigen nuam hi hang. Hong man dekdek ta ing ei. Tua khit ciangin ah, a giatna ah bang om hiam cih leh, lametna neihna hangin lungdamin om tawntung un ci. Lametna neihna hangin lungdamin om tawntung un ci maw. Guai, lametna nei lo hi zen leng bel bang na ci uh tam? Mihingte maw, kithanem baih mahmah se hi ve. Lametna neihna hangin lungdamin om tawntung un ci. Lametna, ei thu um mite pen lametna om ngiatte ven. Tua ciangah tua i dinmun tawh ei a khawlcip dingte hi lo hi hang hi. Amen. Tua i natna tawh ei a khawlcip dingte hi lo. Tua i zawn khelkholhnate tawh ei a omcip dingte hi lo. Ei pen lametna a nei i Pasian pen na khempeuh a bawl, na khempeuh a sem thei Pasian a neite ve. Tua ciangah tu laitak na dinmun pen Pasian in hong hei thei lua hi cih pen i phawk ngiat hi. Lametna nei ngiat ding maw. Pasian in hong hei thei ngiat, Pasian in hong khan thei ngiat. Tu laitak na dinmun a niam penpen, a sang penpen a hong koih thei ngiat. Mate, lamen ngiat ding, bang hang Pasian in sem nuam peuh le a sem thei lua e. Pasian in hih nuam peuh le a hih thei lua e. Pasian pen Pasian hi mawk ahih ciangah na khempeuh a bawl, a hih thei, a hei thei pa hi mawk ahih ciangah, ei pen tua a omte ahih ciangah, ei thu um mite na a omcip a, a nungtolhcip a, a hihte hi lo. Ei lametna nei ngiat a nungtate. Tu laitak hih bang ka hih ciang khatvei ciang lametna nei ngiat hi. Pasian in sem thei hi mate. Tu laitak ka dinmun a niam pen dinmun ka om a, a sang pen dinmun a hong koih thei Pasian nei ing. Amen. Tu laitak ka dinmun pen mi nungah om ka hih hang kei a, a mai pen a hong koih thei Pasian nei ing ci ngiat ding. Tua pen i lametna a piang nai lo thu a lamen ngiat ding, bang hang i Pasian i upna hang hi mawk. Amen. I Pasian pen na khempeuh sem thei, na khempeuh hih thei hi mawk ahih ciangah hong sem nuam nak le sem thei lua hi cih pen um ngiat a, i lametna nei ngiat a, thu um mite pen i lametna tawh a nungta ngiatte hi ve. Mailam a tua ci ding ci a lametna tawh om ngiatte. Tua i dinmun lian tawh om ding hi lo. Lametna tawh a nungta ngiatte. Ciang lametna na neihna hang un lungdamin om tawntung un ci. Lungdam tawntung ding Pasian in a hong na deih ngiatna. Tuni in ah thugiatna kigen nuam hi hang. Lametna na neihna hang un lungdamin om tawntung un ci. Thukuana ah, lungkhamna na tuah uh ciangin lungduai in thu na ngen un ci maw. Hih pen a baih vet lo khat hi ei. Lungkhamna khawng tuak vanglak in ah, khawng hi leng thunget ding khawng na na baih vet, thu khawng i nget zo, kingen zo nawn lo ve. A tuak nai lo khawng na om uh leh bel no hampha mahmah hi nute. In ah lungkhamna khawng i tuah tak ciang thu khawng a kingen zo hi nawn lo. An thu na nget zawh lai ding hi. Ahi hang hih lai mun ah lungkhamna na tuah lungduai ding hi ngeu e. Koi lakah lungkhamna cih ngen lo, i ngilkial lai in ta leng tawh i lungduai zo lo. I ngilkial leh zong mate, ei numeite i ta leh papite i leh na sem hong ciahciah a ngil uh kial leh a lungduai zo lo. Lung kiduai zo lo lo ve. An nek ding lian om kei leh zong i lung a duai zo lo mihingte hi hang. Mihingte pianzia maw. Ahi hang i Lai Siangtho in i Khristian nuntak zia ding a bang na ci hiam, lungkhamna na tuah uh ciang mate lungduai un ci. Lungkham hih lai munah lungkhamna, mite kosiatna, mite elna, mite pampaihna, mite simmawhna na nei uh ciangin a zong lungduai un a ci nuam. Lungduai ngiat ding. Thuak, hih lungduaina pen bang tawh kizom hiam cih leh thuakna tawh kizom ngiat hi ei maw. Tuni khangnote zong om i hih manin ah hih lai munah lungduaina in ah gualzawhna hong tun hi. Tua ciang i lungduai ngiat ding. Thu khat peuhpeuh i heh vatvat hun zong om lua e. Ei bek hi khang. Lai Siangtho sungah makaite zong a lung a heh vatvat lua mate. Peter te khawng bang heh vatvat lua kisa. Mi bilna leng zong a satat mate. Hi na, tua bang dinmun ah zong amau makai om. Hi hang, hih Lai Siangtho in ah Khristiante nuntak zia ding sungah lungduai ngiat ding. Lungduaina tawh i haksat hun ah, haksa lo, nuamsa, i lawhcing, i daupai leh i lungduai ding bel baih lua e, kinui hithiat zo e. Mi tungah zong kidik zo e. Mate. I ci zong dam leh mi tungah zong kidik, i lawhcing daupai in hi leh kidik hithiat zo. Haksatna taktak leh na mate hong bing in ah, buai in ah hi lecin tua mun ah lung kilungduai zo leh mihing ci leh sa tawh. Ahi hang i Khristian nuntak zia ding hong gen na, tua munte na lungduai un hi mawk e. Tua munte ah lungduai un, lungduaina tawh ngak un, thuak un hi ngeu e. Lungduaina i cih pen maw thuakna tawh a kizom e. Thuak ngiungeu ding, thuak siam ding, puak siam ding, thuak ngiungeu ding. Mi khat peuh hong ci leh hong thuak siam ding. Tua pen i Pasian Khristiante nuntak zia ding ci mawk ai. Tua ciang oi, hih lai mun ah zong kei tawm ka kisam lai ta maw cih khat maw, i lungsim ah no zong na om ding, kei zong om. Ok, hih lai mun ah themkhat kisam lai ngei. Oh, a lungduai zo nai het lo mi khat ka hi ta. Oh, Khristian nuntakna zia ding ah hih teng ah lungduaina kisam beh e ci a. Tuni in ah, lungkhamna na tuah ciangin lungduai in na om un cih leh a sawmna a thu ngen tawntung un cihna. Thu, hih tengel bel a kizawi tawn in ah hong gen hi ning in ah, 11na a bang na ci hiam cih leh, na Khristianpihte uh a kisap bangin na neihsate uh na hawm un ci dih zen ei guai. Na Khristianpihte uh a kisap bangin na neihsate uh na hawm un ci dih zen. Tua pen bang hiam cih leh i Lai Siangtho in Khristian nuntak zia ding a ngen hi mawk ai ve. Tua pen maw hih pen, 21 dong a om hi na, ahi hang kei pen tuni tak pen 13 dong bek kong gen ding hi lai, 9 pan 13 bek kong gen hi lai. Tua ciang a, i Khristianpihte a kisapna uh bangin na neihsate uh na hawm un ci. Hih lai mun ah bel neihsa i ngen tak ciangin sum le pai, mate, sum le pai tawh zong hi lo hi kei, hi mah. I sum i paite pen haksa pia i thalawh ciang zong ki-it, zong ki bangci ding a, pahmai kisa. Ahi hang a, tua haksa i sakte mah pen, Pasian in kalh se hi ve. Lamdang mahmah maw. Tua khit ciangin ah, hih Khristian nuntak kisap bangin ci. Hih lai mun ah bang gen nuam phadeuh ka hiam cih leh, bang gen nuam ka hiam cih leh, i hun mahmah mate, i hun ngiat. Hun pen kinei vet lo e. Innkuan hun la kinei lo, i lawm i ngual ding tawh tawh la hun kinei lo. I hun ngiat Pasian a ding mate. Tua khit ciang i pawlpi a ding i sepna hi zong, mi khat peuh a ding i sepna hi zong, hih lai mun ah, mihingte lungsim i ngaihsutnate pen, bang a, kei a kipan hi ei, i mihing lungsim puak zia ci ni maw, i mihing lungsim puak zia ngiat. Ahi hang i Khristian nuntak zia tua mihing lungsim puakna panin ah, Khristian nuntak zia ding ah i laih nading pen i neihsa khempeuh mite kitangsapna huh ding. Ciang, i hih theihna bang gentehna tun ei in, ei bang i pawlpi sung bang tu laitak bang mate nuam mahmah, siapa hong kha, hong se in ah, an huan siamten amau i an huan siamna tawh na sem pah. Tansini bawlten ah amah ei hih theihna tek tawh ama pang hi. Tua pen Pasian lim le mel a pua lua hi hang ei guai. Tua pen tha ngah mahkai mahkai ve hi pen maw, Lai Siangtho ka sim leuleu ciang hih lai mun, oh, hih lai mun pen i pawlpi in a zui mahmah hang ei cih khat ka lungsim ah om ve maw. Ina limlang ba ki-en pahpah hi leng maw. Ina mipite a ding i haksa khat peuh i kim i pam khat ahi leng zong ahi zawhzah i kihuhna mete i kipanpihna cih khawng. Kei tavuan hi kei, kei a ding hi kei, kei sep ding hi kei, kuaman ci se lo. Hong kiseh le i man diamdiamna pen mete Khristian nuntak zia ding a lim a pua ngiat mete tua dan a a nungta ngiat khat hi hang cih pen ken tua pen mu citciat se kai ve hih lai mun ah maw. Ina i hih theihna bang i neih i sak hong i piakkhiatnate i muh tak ciangin ah, aw, hihte pen Khristian nuntak zia a zang lua ta hi zen ve. Khristian nuntak zia tung a kalsuan hi zen ta cih pen hih lai mun ah kei phawk ci ni maw, kei phawk no bang na ci mu uh tam bel thei lo. Kei phawk khak thu hih lai mun ah gen nuam hi hang cih. Tua khit ciangin ah 12 nang pai ta ni ngei, zindo a siam mite na hi ta un ci ei, zindo, zin le lengna a do a siam mite na hi ta un ci ei. Ei, Khristiante nuntak zia sungah maw. Ina hih bel kei bang kisam lai hi pah. Tua ciang no bel na kisam lai uh tam thei lo. Okay, them ka sem zo tam cih khat, ahih kei leh kei bang ka hi zo tam cih khat, no le no, no thei ding ci ni maw. Ina hih ah zindo a siam mite na hi ta un ci. Ina hih zin le lengna i cih pen mete hih Hebrew a lian 13 a neu 2na sungah bang na ci hiam cih leh, khualmite hoihtakin zin na do nadingun ci maw. Khualmite hoihtakin zin na do nadingun a phawk un ci. Mi pawlkhatte in vantung mite zindo ahi lam a phawk lopi in a do na hi nginge uh hi ci se. Cihnopna, vantung mite zindo hi a ci nuam ei ve Lai Siangtho in maw. A phawk hiang a zindo pen vantung mi citte ci ngaihsun lo hiang, zindo nginge hiang. Hih lai mun a gen nopna, vantung mite zindo hi uh teh a cihnopna in. Hih lai mun zin le leng cih pen khat veivei ciang mihing ci le sa tawh ki-om thei. Mihing i hih manin i ci i sa tawh khat veivei ciang no bang na ci uh tam thei lo. Ei bang, tua pen naupang khat hi leh naupang mete a khizia bang kikoih thei. Tua dan a kikoih thei, a sen a sen a kikoih thei ci ni. A hiang i Lai Siangtho in ah kuamah mete a nuai bang a den a bel sim nawn lo. Kuamah deidan loin ci. A nuai ah maw, kuamah deidan loin mi neute tawh kikhawl thei unla kipilsak se kei un ci zen ahi ve. I Lai Siangtho te simsim leng maw, cik citak a cik. Ciang a kuamah deidan loin mi neute tawh kikhawl thei unla kipilsak se kei un ci. Tua khit ciangin ah hih Peter masa a lian 4 a neu 9, 10na sungah bang na ci hiam cih leh, khat le khat maitai takin zin le leng la na kido un. Pasian piakna a zat siamte bangin Pasian kiang panin na ngah uh nate midangte phattuam nadingin na zang un. Tua ciangah hih Lai Siangthote pen kha khat veivei ciang lungngai ngai e, lungngai ngai in hi le, aw, Pasian in ah ka nisim nuntak nading kua ding hi kei, keima nuntak nading. Nisim in ah ka nuntak nadinga Pasian in hih banga hong gelsak, hih banga hong koihsak, hih banga hong sepsak hi ta a cih pen ken a thaka phawk phapha, no na phawk phapha uh hiam thei lo. Phawk phapha. Ina, hih lamah zin le lengna na do siam mite ci dihdih, hih zin do pen Pasian in ah Khristian nuntak zia dingah na na koih mawk e. Zin dona khawng maw. Ei ciangah en zin do ci teh, bang ci dingah a kilawm ciang do lo a phamawh mah a do cih danah khatvei lungsim ah om thei e. A hiangah i Khristian nuntak zia dingah zin do ding pen tha hong pia citciat e. Lengla do ding khawng pen i sep ding na na hi maw. Ei ciangah zin le lengnate hoih takin na na do un ci maw. Tua ciangah Pasian vantungmi, Pasian tanu tapa hong hawh hi ci bang a ngaihsun a i do ding Pasian in deih hi mawk ahi. Aw, tua ciangah kei bang a thaka phawk phapha. Tua ciangah Pasian nasemte bek cih zong hi tuan kei. Kua kua a neu pen, a lian pen dong. Mete, hoih taka na bawl theihna, na lengla na do theihna, na hualkham theihna pen maw. Tua pen Pasian tate, Pasian vantungmite zin a dodo hi teh cih pen tuni-in a kiphawksak phapha nuam hang ei. Amen. Tua mah i nuntakna sungah, i pawlpi sungah, ahi zongin ah i nuntakna sungah mete, i nuntakna sungah hih Lai Siangtho i hong piak hi Khristian nuntak zia ding hong piakte sungah tuni-in ah ka gen pen a lian 9 pan 13 ciang bek hi a. Ahi zongin ah a om khempeuh pen a nuai sim suksuk leng tam lua mete, 21 dong na na om hi-in ah. Tuate sungah tuni-in ah 13na zin le lengla do siamna. Ei zong mate tun zong, ei pen ZCA te pen bang a le, ZCA te ei kiang ding hi ta hi. Tei ci tuate khong zong ka lungsim ah hong suak e. Aw, hihte na leng zong a thupi hi lo hiam ci. A thupi lo tawh khat veivei leitung ci le sa tawh khat ahi bang piang ei om lo hang hi thei ding ci kha lungsim kinei e. Ahi zong, aw, hihte khempeuh zong Topa mi. Amau hong paite ei a en hi lo. Ei lungsim ah bang pua ding. Aw, Topa, kei ka zindote ahih leh Topa vantung mite zindo hing ci a kingaihsun ding hi maw. Tua hi leh Topa vantung mite zindo hi pah e. Amau i hoihna, hoih lohna, amau tawh ei le, amau le amau hin, ei i lungsim puak ding pen. Hih pen Pasian tanu tapa hi lo hiam. Hih pen Pasian vantung kei thupha hong puak ding hi lo hiam ci a. Maw, ci a i ngaihsut ding pen Topa hong phawksak ding zen hi ei guai. Amen. Tua ciangah khatvei Sakol lamah zong a thei om hi ni, hihte pan gen khia mai ning. Sakol lamah mihaupa mete Suanpau thei di ven, pa Suanpau pen. Tua pen khatvei pen a man pen hau mahmah na pin. A tanute a tapate zong siavuan in, amau inn gate ah zong siavuan mete, zato kilum mai pen. Na sia mahmah. Tua leh a man diam de ci leh amau khawk sungah ci ni, a tawm a gen, amau khawk sungah pawi kibawl in ah. Tua amau khawk sungah pawi a kibawl pen mandat kisa ci ni maw, ei inn lamdan ah mandat kisa in, tua mandat nuai ah pen bang a, i tangphaw mete buhphaw ci ding hiam, tuate kikoih ei ve. Tuate kikoih zihziah in ah, tua a kikoih zihziah pen, tua a kikoih zihziah pen, a man pen tuate pen hau mahmah napi ei ngaihsutna lah hih nu hih pa pen hih zah a nuamsa ci kingaihsun hi. A man pen tuate pen khawm in ah, ninteng khawm ciamciam, khawm ciamciam, khawm ciamciam in ah, mun khat ah ama singno lei khat ah khol e. A ek lei ci a lei lah ding na hi lo, ek lei a zong zat hi lo. Tua leh mi khat in ah a pai leh, nang bang hang hih bangin ah khawm na hi hiam a cih leh, hihte pen a ci, hihte pen Pasian mi siangthote i totna, a tutna, a khe tawh a cian, a tuancilna hi man thupha om ding hi ci hi, ci zen ahi. Amen. Hihte mawh khat veve ngaihsun leng kha, leitung ci le sa tawh a vai tawh kibang kha thuthu hi cih pen ka sungah hong telsak e, a thak a hong telsak e. Mete mite i hong tuatcilna cih khawng mete, tuate munte pen Pasian, en i ngaihsutna Pasian i hong puak, Pasian tanu tapa ci a i lungsim ngaihsut tel ngiat leng hong pai mi khat pen a piang mawkmawk hi lo, Pasian i a piansak ngiat, Pasian i a it ngiat cih pen tel leng pen maw. Aw, kei ka biak Pasian in kei hong it mah bang hih nu hih pa zong it ngiat hi zen ta cih tel leng, ei zong it ngawp tawh kingai lo, i sungah itna om thei pan hi. Amen. Tua ciang kiniamkhiatna khawng om thei pan. Maw, tua ciang kizahtak siam nading khawng. Kei sang hai zaw ta leh, kei sang pil kei zaw ta leh, kei sang pil tak pil tak kei leh, hih pen Pasian in amah hih bang a bawl hi zen ta. Kei hong it van le lei a bawl, a nungta Pasian in hih bangah a bawl, keimah bangah it ngeungeu. A thupi a sak khat amah zong thupi sa ding. Pasian itna tawh a thupi bawl, a zahtak. Tua pen i ci le sa lo, i sungah a om Kha Siangtho in a hong bang ci, hong sem zosak hi mawk. Tua ciangah hih ngaihsutnate khawng, bangci ding a, hih mi i tuancilna mete, mi i bangci ding a, hoih lohna ninte, ei ngaihsutna le kihhuai, i mi i cilsiatna ci mai ni maw, mi cilsiatna, mi khenin, mi khenin siakna khawng mete, mi khenin siakna khawng pen i thadah mai ding e, ci le sa tawh. Ua, i khop ding zong i thadah ding. Ahi a man bang mu, aw hihte Pasian mi siangthote totna hi, cilna hi, hihte pen ka thupha ding hi, hi mawk ahi ve. Tua ciangah i nuntakna sungah maw, khat le khat hih i Khristian nuntakna sungah hong kigen ziau bang, i zuih ziau, i zuih ziau hih bangah mihingte ngaihsutna tawh khat veivei a haksat hun a omte hang, i Pasian tel taktak in ah, i Pasian hong itna le hong hehpihnate, kei hong it zen a, Topa kei bangmah vet lo panin ah kei hih ciang tung thei hi zen a, Topa kei a si ding kim lai zang hih ciang a tung hi zen a, Topa kei a om cip ding kim lai hih bangah a tung thei hi. Topa lungdam sing hi. Kei nong it bangin ah hih na bawlsa mite zong na it a, hihte it ding hihte ci-in tel taktak le mi ki-it thei pan, i sung pan itna hong luang pan hi cih pen tuni-in ah a thakin ah kiphawksak phapha nuam hang. Tua khit tak ciangin ah bang behlap nuam lai ka hi hiam cih leh, mi hoih lo ci mai ni, mi hoih lo mete, zu le sa tawh ci ni, ei i tel thei, i theih pen zu le sa tawh hi zongin ah hoih lohna khempeuh tawh a kidim mi khat pen ka sungah mi neu muh limlim ka sungah hong koihsak nawn lo. Nidangin ah ka sungah kei hoih tua pen nidangin ah mi mu thei bang ci ding a, mi mu neu thei e. Tua mi ka muh neu thei pen a taktak ci i sungah i kiletsak manna na hi. I sungah i kiletsak manna na hi hi. Tua hi manin ah i mi khawng i neu muh cih khawng pen ka sungah hih mi hih pa hehpihna lungsim ka sungah hong kuan maw. Tua ciang hih zong a kikhel nuam lo hi lo mate, hih zong a siangtho nuam lo hi lo. Kei zong hihte dinmun a om thei lua. A hiang Topa in kei hih ciang hong tun ahih leh, hih ciang a tung minu, hih ciang a tung mipa in hih dan a om laite ka vei ding hi zaw hiam ci Topa in hong phawksak hi. Amen. Tua hi manin i sungah mate, i sungah bangci ding a, daihna, i sungah lungnopna, i sungah veina Topa in hong guan. Tua i cisa tawh ngaihsun leng pen a kihuai pian mete, a hi zo lo piante pen i sung en pen kingamla ziau ngaihsun in ah, amau pen kidang koih ziau kha. A zong a, ci mai ni, thangtatna na leng a hihte zong ka lungsim ah neu muhna lungsim dong a a om ngei maw. A hiang in ah, aw, hihte mun ah zong kei a om thei hi lo ka hi hiam. Hih bangin ah a zulhtat mite mun ah zong kei a om thei hi. A hiang kei tua mun ah hong koih lo ahih leh, kei hih ciang dinmun tung ka hih leh tuate ka hehpih ding, thu ka ngetsak ding, tavuan nei hi zaw ka hi lo hiam, ka pawlpih ding hi zaw hi lo hiam cih pen Topa in hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Khristian nuntak zia ding a neu pen, a kihuai pente zong na it ding hi a, na khoi ding, na zahtak bawl ding, tua pen nang le kei in tavuan hi hang cih pen tuni in ah tha kipia nuam, kihawmsawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah kizahtak bawl a, ki-it bawl a, kipi bawl a, mawhnate mete kimaisak a, ei sang a hih zo lo mi khat, a siam lo zaw mi khat, a hih theih lo mi khat a om leh domto ding. Tua pen Pasian zia na na hi. A hiang i ngalpa zia hi leh a sang khat pen nengsuk mete, a siam khat pen nengsuk mete, ahi zongin a dam kim lai pen nengsuk, dam lo sak. A hiang i Pasian zia ahih leh a niam pente a kai Topa. Amen. A zawngkhal pente a lam Topa. Mete, a kihuai pen dinmunte a siangtho pen hong koih i Pasian hi. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah hih i Lai Siangtho in ah Khristian nuntak zia ding, tuni in ah nang le kei mawhpuak i ngamtat zia ding hong hilh ngiat hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam ngiat hi hang. Tua ahih manin ah hih i Lai Siangtho simna ngiat ah Khristian nuntak zia ding sungah tuni in nang le kei koi ciang dinmun i tung ta hiam? Kal khat ciang na sem zo hiam? Kal nih ciang na sem zo? Kei e le koi tan ka dim a kei kithei pen ding. Nang zong nang kithei pen ding mete. Nang zong nang kithei pen ding. Kei zong kei pen ding. Tua man kei koi tan dinmun kei ka hiam ci-in ah i Lai Siangtho pen limlang bangin nei in ah, Topa kei koi tan om ta ka, ka sep ding bang om lai. Bang ahia ka puak, bang ahia ka pulah, bang ahia ka puak lah ding, ka paihkhiat ding bang om lai hiam ci-in ah Topa mai zong in ah maw, Topa mai zong in ah ka sep ding, ka ngamtat zia ding nong hilh zo hi. Tua nong hilh ngamtat zia ding, ka kampau zia dingte Topa hong hilh in, hong ompih in, tuate bangin ka ngamta nuam hi ci-in ah tuni in ah tha la i ki-ap ding, tuni tha kipia nuam hi hang. I tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hun zawh lungdam kohna hong nei ning aw.